Wes Penner writes about Tolkien, the author of Lord of the Rings and Hobbit, as follows. Beyond doubt, there are lots of obvious links between Tolkien's imaginary world and the occult teachings of different secret societies. You who have read Lord of the Rings and Silmarillion in particular might know what I am talking about. ウェス・ペナーは次のように書いています。疑いもなく、トールケンの空想上の世界と異なった秘密社会のオカルト教義の間には明らかなつながりがある。ロード・オブ・ザ・リングあるいは指輪物語を読んだことがある人なら私の言っている意味がわかるはずと。広林浜松市ジャパン。トールケンの創作神話の中に出てくる3つの輪です。赤、青、本当は白なんですけどもね、このイラストの中では緑になっています。トールケンですね。で、トールケンといっても日本人の私たちにはあまり馴染みがありませんが、ロード・オブ・ザ・リングス、あるいはホビットという映画の作家といえば分かっていただけると思います。で、この3つのリングには意味があるというわけですね。それはともかくも、このトールケンがですね、フリーメイソンであったかどうかってことについては、広く長く議論されています。で、結論は彼はフリーメイソンのメンバーではなかったということになっていますが、その上位団体であるイルミナティのメンバーであったことは事実のようです。で、これからそれを紹介しながら、私たちの知らない歴史について少し話してみたいと思います。で、この3つの輪がミッキーマウスの原型になったと唱える人もいます。形が似ているというわけですね。が、関係ないとは言えないと思います。それについても、この一連の動画の中で説明していきたいと思います。Song of the Lonely Mountain. Far over the misty mountains rise, river standing upon the heights. What was before we see once more, our kingdom a distant light.Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For whom a song that echoes on, and all who find us will know the tune. Some folk we never forget, some kind.We never forgive. Haven't seen the back of us yet. We'll fight as long as we live. All eyes on the hidden door to the lonely mountain born. We'll ride in the gathering storm until we get our long-forgotten gold. We lay under the misty mountains cold, in slumbers deep and dreams of gold. We must awake our lives to make
in the darkness a torch we hold. From long ago when lanterns burned, till this day our hearts have yearned. Her fate unknown, the Arkenstone. What was stolen must be returned. We must awake and make the day to find a song for heart and soul. Some folk we never forget, some kind we never forgive. Haven't seen the end of it yet. We'll fight as long as we live. All eyes on the hidden door to the lonely mountain born. We'll ride in the gathering storm until we get our long-forgotten gold. Far away from misty mountains cold. 映画ホービットの主題曲になっている Misty Mountain Cold の詩を朗読させていただきました。で、そのトールケンについてウェス・ペナーという人がですね、こんな論文を発表しています。イルミナティニュースの中の、論文ということになります。これがトールケンです。で、トールケンは、Lord of the Rings、Hobbit、あるいは指輪物語などの作品を残していますが、その、例えば本の中にですね、このような挿絵が使われていると。いわゆるオカルト組織との関係を匂わせているというわけですね。で、イラストだけではなくて、中を読むとですね、その思想もですね、そうしたオカルト組織との関係を、疑わせるものが多いと。そしてこの、ウェス・ペナーという方は、そうした事実を指摘しておられます。で、挿絵についてもそうだというわけですね。で、これはトールケンの、作品の DVD のカバーですけども、これも、やはり、フリーメイソンと関係があると。ということなんですね。で、こうしたことを裏から読みますとね、逆にですよ。私たちは何も考えないでいろいろなテレビや映画を見てますけども、そういった意味では、ある組織に操られている可能性もあるということになるのではないでしょうか。知らずのうちにね、操られているということになります。それはともかくも、こうした事実からですね、トールケンはフリーメイソンであったかどうかについてですね、広く長く議論されてきましたけども、フリーメイソンもしくはその上位団体であるイルミナティのメンバーであったことは事実のようですね。フリーメイソンであったという証拠はありません。それは後で、この一連の動画の中で説明しますけども、シェイクスピアもそうなんですね。それから、ウォルト・ディズニーもそうなんですね。フリーメイソンのメンバーであったかどうかはわかりませんけども、状況証拠から考えると、その上位団体であるイルミナティの組織のメンバーであったことはもう疑いようがありません。このトールケンについてもそうなんですね。フリーメイソンのメンバーであったという直接的な証拠はありませんが、しかし、それ以上のメンバーであったということが浮かび上がってくるわけです。で、ウェス・ペナーという方はですね、こうしたイラストを紹介しながら、ロード・オブ・ザ・リングス、ホービットに使われている、挿絵であるとか、映画の中で使われている、写真ですよね、を紹介しながら、いわゆるトールケンがフリーメイソン、あるいはイルミナティのメンバーであったということを匂わせています。
で、証拠ということになりますけども、ここはウェス・ペナー氏の集めた資料に基づいて簡単に紹介しておきます。左がトールケンの The Lord of the Rings の DVD のカバーです。で、中央がね、トールケンの門と言われている挿絵です。そして右がですね、フリーメイソンのロイヤルアーチです。で、比べてみますと、もう一目瞭然と言いますか、百聞は一見にしかずということになるわけです。左がトールケンのロード・オブ・ザ・リングスの DVD のカバー。この時まだトールケンは生きていましたからね、後の人が勝手に作ったっていうわけじゃないんですよ。それから、中央がトールケンのゲート、門ですね。そして右がフリーメイソンのロイヤルアーチ。同じですね。そしてここには7つの星が描かれています。7つイコール、フリーメイソンの神聖数。さらに言えば、ミトラ教の神聖数ということになります。で、これもモリアゲートと言われているザ・ロード・オブ・ザ・リングスの中に出てくるゲートですけども、やはりここにも7つの星が使われています。数えてみてください。この、なんて言いますか、コンセプトは、シェイクスピアのコンセプトと一致します。7つの星が描かれていますね。これで、トールケンの立場は明確になったと思います。で、結論を述べる前にシェイクスピアについて簡単に説明しておきます。で、シェイクスピアもメイソンリー、フリーメイソンであったということです。しかし、それ以上の、メンバーであったことは事実ですね。フラタニティという、弱い組織も、このシェイクスピアが立ち上げています。これは、14行詞ですけども、シェイクスピアがまだ生きている間に出された、本です。一番下に1609年と書いてありますね。シェイクスピアは1616年に亡くなったことになっています。で、このソネット、14行詞の、本のですね、その詩集の一番トップに、その、事実と言いますか、それが隠されています。で、14行詞ということそのものがですね、14イコール 7×7 で、ここでミトラ教の非数字が使われているわけです。14行詞はイタリアで発達し、そしてイギリスに伝わったと言われています。で、7イコール、ミトラ教、あるいは10の像の光線の数と一致します。10の像は、アメリカが独立した時にですね、フランスのフリーメイソンのメンバーによってアメリカに送られます。で、このシェイクスピアの14行詞の詩集のトップを見ていただきたいと思いますけども、ここに子供のような顔が描かれ、そして頭から光線のような線があってですね、7本出ています。このような形でシェイクスピアは自分の立場を明確にしたということになります。で、トールケンもやはり同じように自分の作品を通して自分の思想的なバックグラウンドをですね、表現したということになります。要するに、シェイクスピアもトールケンも同じ方法を使って自分の、アイデンティティ、あるいはイデオロギーを表現したということになります。シェイクスピアもこのような、シェイクスピアのね、もうこのような形で表現したということになります。それ以上の人であったということは別のところで証明しました。少なくとも私たちが知っているフリーメイソンシェイクスピアはフリーメイソンであったということになるわけですね。で、結論ということになりますけども、トールケンはフリーメイソン、もしくはそれ以上のメンバー、すなわちフリーメイソンの上位団体であるイルミナティのメンバーであったということになります。イルミナティが何であるかということについても、この一連の動画の中で説明してみたいと思います。ということで、トールケンの謎についての動画を終わります。A poem by J.R.R. Tolkien over the misty mountains cold. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep
heavens old, we must away ere break of day to seek our pale enchanted gold. The dwarves of yore made mighty spells, while hammers fell like ringing bells in places deep where dark things sleep, in hollow holes beneath the fells. For ancient king and elvish lord, there are many a gleaming golden hoard. They shaped and roared, and light they called, to hide in gems on hilt of sword. On silver necklaces they strung the flowering stars, and crowns they hung. The dragon fire on twisted wire, they meshed the light of moon and sun. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day to claim our long forgotten gold. Goblets they carved there for themselves, and harps of gold where no man delves. There lay they long, and many a song was sung unheard by men or elves. The pines were rolling on the heights, the wind was moaning in the night, the fire was red, its flaming spread, the trees like torches blazed with light. The bells are ringing in the dale, and man looked up with faces pale. The dragon's ire, more fierce than fire, laid low their towers and houses frail. The mountain smoked beneath the moon. The dwarves they heard the trump of doom. They fled the hall to dying fall, beneath his feet, beneath the moon. Far over the misty mountains gleam, to dungeons deep and caverns steam. We must away ere break of day, to win our harps and gold from him. The wind was on the withered heath, but in the forest stirred no leaf. Their shadows lay be night or day, and dark things silent crept beneath. The wind came down from mountains cold, and like a tide it roared and rolled. The branches groaned, the forest moaned, and leaves were laid upon the mould. The wind went on from west to east. All movement in the forest
ceased. But shrill and harsh across the marsh, its whistling voices were released. The grasses hissed, their tassels bent. The reeds were rattling, on it went. Over shaken pool, under heavens cool, where racing clouds were torn and rent. It passed the lonely mountain bare, and swept above the dragon's lair. There, black and dark, lay boulders stark, and flying smoke was in the air. It left the world and took its flight over the wide seas of the night. The moon set sail upon the gale, and stars are fanned to living light. Under the mountain dark and tall, the king has come unto his hall. His foe is dead, and the worm of dread, and ever so his foes shall fall. The sword is sharp, and spear is long, the arrow swift, the gate is strong. The heart is bold that looks on gold. The dwarves no more shall suffer wrong. The dwarves of yore made mighty spells, while hammers fell like ringing bells in places deep where dark things sleep, in hollow halls beneath the fells. On silver necklaces they strung, the light of stars on crowns they hung. The dragon fire from twisted wire, the melody of harps they rung. The mountain throne once more is freed. Oh, wandering folk, the summons heed. Come haste, across the waste. The king of friend and king has need. Now call we over the mountains cold. Come back unto the caverns old. Here at the gate the kings await. His hand are rich with gems and gold. The king has come unto his hall, under the mountain dark and tall. The worm of dread is slain and dead, and ever so our foes shall fall. Farewell we call to hearth and hall, though wind may blow and rain may fall. We must away ere break of day, far over the wood and mountain tall. To Rivendell, where elves yet dwell, a glades
beneath a misty veil. Through moor and waste we ride in haste, and whither then we cannot tell. With foes ahead, behind us dread, beneath the sky shall be our bed, until at last our toil be past, our journey done, our errand sped. We must away, we must away. We ride before the break of day. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to find our long-forgotten gold. The pines are rolling on the heights, the winds are moaning in the night. The fire was red, its flaming spread, the trees like torches blazed with light.